Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname. Presidenti Chandrika Persat Santokhi di de na Amerikan kondre New York no ya so, ben abi san den ben kari wan meet and greet, sobun wan seka nu leri sabi makandra nanga businessman fu Sranan nanga Guyana nanga diaspora, ma owktu trawan di ben abi a okasi fu leri sabi presidenti Chandrika Persat Santokhi seke anu nanga poti aksi gi en. Na a honorair consul fu Sranan na Amerika, Masra Jagesar nanga Masra Aliamat ben orga a konmakandra disi. Presidenti Chandrika Persat Santokhi di ben abi wan miti makandra nanga diaspora New York, taki Sranan na wan presi pe a bun fu teki a okasi fu pusu moni go fu yepi seti a ekonomia fu wi kondre. Bun furu wroko de fu du, bun furu sani de fu du, èn efu yu du en leki fa yu mus du en, moni de fu meki. A miti makandra disi ben kan teki presi fu di presidenti Chandrika Persat Santokhi de na ini Manhattan fu teki prati na a di fu 7 te nanga 9 miti makandra fu a bigi grontapu orga VN na ini New York, Amerikan kondre. A de so taki a fasi fa a weri de den yari di de na un baka nanga den wan di e kon, a klimaat so bun, dan bun furu pikinpikin eiland sa kisi problema. Na wan OASIS miti makandra, da presidenti Chandrika Persat Santokhi kari a grontapu libi makandra ini a bigi VN vergadering taki un mus seti sani bun fu yepi den kondre disi. So a kari fu yepi seti a seti center leki fa den e kari en, fu yepi den seti sabi nanga koni, ma owktu fu bigin sreka proyekti gi a orga disi. Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname.